swyddog creadigol. A Sioned ydw I a dwi'n gweithio fel swyddog creadigol, dawns a theatr. Wel, yn amlwg ers mis Mawrth, mae'n gwaith ni fel theatr wedi newid yn sylweddol yn debyg i llawer o bobl eraill. I ni bellach yn gorfod wneud holl gwaith ni ar-lein. Un o'r prosiectau diweddar gyda'r ysgol Perfformio oedd creu dramau meicro a'i arddangos nhw ar ein gwefannau cymdeithasol. Felly hoffwn i rhannu gyda chi cwpl o bwyntiau ddaethom ni ar draws yn ystod ein taith ni o greu perfformiadau ar-lein dros Teams. Efallai bod yn ymwybodol o rai ohonynt yn barod neu bod nhw'n amlwg i chi, ond dyma oedd y tro cyntaf i Sioned a finne greu perfformiad ar-lein dros Teams, a petawn ni ond yn ymwybodol am rhai o'r pethau yma cyn dechrau, bysen ni wedi arbed llawer iawn o amser ein hunain. Felly, dyma rhai o'n tips ni, gan gobeithio fydd rhywbeth yma o helpu chi wrth ystyried greu perfformiad ar-lein eich hunain. Tip rhif 1. Os ydych chi'n defnyddio Teams i recordio'r gwaith, rydym yn argymell i bawb lawrlwytho'r desktop app cyn dechrau. O'n profiad ni, roedd sawl unigolyn yn ymddangos ar y sgrin yn benni weired, a ddeithom i'r casgliad fod modd datrys hwn drwy wneud yn siŵr fod pawb yn defnyddio'r desktop app yn hytrach na mewn gofnodi i Teams dros browser. Hefyd, drwy lawrlwytho'r app, mae'n bosib newid cefndiroedd y plant. Mae dewis o rhai gefndiroedd ar Teams, neu mae'n bosib uwchlwytho rhai o'ch dewis eich hunain. Opsiwn arall yw gwneud siŵr fod gan bawb cefndir gwyrdd o'r un tôn, a wedyn allwch chi ddefnyddio hwn fel sgrin werdd. Yr unig beth sydd angen i chi gofio a cadw mewn meddwl os defnyddio sgrin werdd enghraifft yw wedyn mi fydd angen meddalwedd golygu arnoch chi sydd yn galluogi chi i newid cefndiroedd. Mae ychwanegu cefndir yn gallu ychwanegu deimlad a naws y perfformiad yn gyffredinol, ond cadwch mewn cof os ych chi yn defnyddio cefndiroedd ar Teams, mae hwn yn gallu achosi problem weithiau, yn enwedig os oes gormod o symud mae e'n gallu ymharu, felly fydden ni yn awgrymu i chi arbrofi ychydig gyda cefndiroedd ar Teams cyn gwneud unrhyw penderfyniadau neu cyn dechrau'r unrhyw waith. Tip rhif 2. Cofiwch na fydd y plant yn gallu symud o gwmpas fel y byddent ar lwyfan arferol. Hynny yw symud o un ochr yr ystafell i'r llall neu neidio i fyny yn uchel. Ond yn hytrach mi fyddant yn gaeth i'w sgrin bach nhw. Felly cadwch hwn mewn cof pan ych chi'n sgriptio neu yn meddwl pa fath o perfformiad ych chi'n mynd i greu. Bydd ddim gymaint o rhyddid gyda nhw i symud ag ati a beth bydde fel arfer. Tip rhif 3. Wrth recordio, byddwch yn ymwybodol gall ffenestri symud i leoliadau wahanol bob tro, a na byddant yn aros yn yr un lle a falle beth ych chi wedi ymarfer. Felly cadwch hwn mewn meddwl wrth gyfarwyddo'r plant i gyfathrebu ag eraill mewn ffenestri gwahanol a falle i symud yn gyffredinol pa gyfeiriad sydd angen yn nhw edrych pryd. Mae'n gallu bod yn broblem weithiau, ond mae'n golygu ychydig o arbrofi i weld beth sydd yn gweithio orau i chi. Tip rhif 4. Pan yn recordio ar Teams, mae'n bosib i chi weld bob plentyn ar y sgrin yn arferol, ar ôl i chi wasgu'r y cod, dim ond 4 ffenest yw'r uchafswm a Teams yn medru recordio ar yr un pryd. Ar 4 ffenest neu person sydd yn ymddangos yn y recordiad yw'r 4 sydd wedi siarad neu gwneud sŵn diwetha. Felly pan ych chi'n barod i recordio, sicrhewch bod meicroffon unrhyw un sydd yn angen fod yn rhan o'r recordiad i ffwrdd, a yn yr un modd, unrhyw un sydd angen fod yn y recordiad ei bod nhw yn dweud cwpl o linellau cyn dechrau recordio mwyn sicrhau fod Teams wedi cydnabod nhw yn barod a bod nhw i fyny ar y sgrin yn barod hefyd. Tip rhif 5. Recordiwch yr ymarferion bob tro. Mae rhain yn gallu bod yn handi os oes broblem yn codi gyda rhan o'r perfformiad neu'r recordiad terfynol. Yn yr un modd, byddwn ni'n awgrymu recordio'r perfformiad terfynol o leia cwpl o weithiau, fel bod dewis o ddarnau gyda chi pan mae'n dod i olygu. Tip rhif 6.
recordiwch bob teic neu golygfa yn unigol. Hynny yw, peidiwch gwasgu'r record ar ddechrau'r sesiwn a gorffen y recordiad ar ddiwedd y sesiwn. Neu weithiau fydd tua awr o ddeunydd gyda chi weithio trwyddo pan mae'n dod i olygu. Mae o hyd yn haws cael y darnau neu'r golygfeydd mewn darnau unigol. Mae hwn yn lot fawr o help pan mae yn dod wedyn i olygu a gweithio trwyddo'r holl darnau. Tip rhif 7. Sicrhewch bod yr unigolion yn actio allan fel pethau ar lwyfan yn edrych allan ar y gynulleidfa ac yn mateb i'w gilydd fel pethau nhw ar lwyfan arferol. Nid perfformio yn syth i fewn i lens y camera yn uniongyrchol fel hyn. Tip rhif 8. Sicrhewch bod acoustics yn yr ystafell yn dda a hefyd bod golau yn yr ystafell yn briodol cyn dechrau. Hynny yw, peidio cael ffenest mawr tu ôl i'r phlant neu golau mawr llachar yn disgleirio tu ôl iddynt, gan bod hyn yn mynd i ymharu ar y goleuo yn gyffredinol. Tip rhif 9. Os ydych am ddefnyddio cerddoriaeth cefndirol neu effeithiau sain ychwanegol, byddwn ni'n awgrymu i chi i ychwanegu rhain pan yn gwneud y gwaith golygu, yn hytrach na'i chwarae nhw ar y pryd pan yn recordio, gan bod hyn yn gallu effeithio ar sain. Tip rhif 10. Ceisiwch osgoi sgriptio llinell neu rhannu un llinell rhwng sawl person. Hynny yw bod 4 person mewn 4 ffenest gwahanol yn dweud un llinell fel "O, na!" ar yr un pryd. Nid yw hyn yn gweithio'n dda iawn oherwydd oedi, felly bydden ni yn awgrymu i chi osgoi gwneud hyn os yn bosib, gan bydd yn gwneud pethau'n haws i chi. A dyna ni. 10 tip bach cyflym i chi, gan obeithio fyddant o help i chi pan yn ystyried creu perfformiad eich hunan dros Teams. Mae yna sawl ffordd felly chi fynd ati i greu a recordio eich sioe Nadolig. Rydym ni wedi creu 4 senario wahanol ar gyfer amgylchiadau gwahanol i chi ystyried opsiynau amrywiol o beth gall weithio i chi. Senario 1. Recordio pawb ar Teams mewn ffenestri unigol. Dyma oedd ein broses ni, pawb gyda dyfais eu hunan ac mewn ffenest eu hunan. Hon byddai'r senario orau os oes angen i bawb o mewn ffenest unigol neu recordio o adref. Mae'n gofyn bod pawb efo taclun, megis gliniadur neu iPad. Senario 2. Recordio ar Teams mewn grwpiau. Mae'r senario yma yn galluogi dosbarth neu swigen bod yn yr un ffenest. Gall 2 ddosbarth ffilmio'r un pryd mewn 2 ffenest. Dosbarth A mewn 1 ffenest a dosbarth B mewn ffenest arall. Mae hyn yn galluogi fwy o ddisgyblion i fod mewn un olygfa, ac angen llai o declynau recordio. Enghraifft, 1 gliniadur neu iPad i bob ddosbarth. Senario 3. Dim defnyddio Teams o gwbl. Ffilmio popeth ar gamera neu iPad. Mae'r senario yma yn golygu bydd pob dosbarth yn cael golygfeydd ei hunan ac yn recordio ar gamera neu iPad. Os oes gennych ddefnydd o gamera digidol, mae'n bosib hefyd bydd y safon y recordiad yn well. Wrth wahanu'r golygfeydd i ddosbarthiadau gwahanol, gall hyn achosi broblem creu naratif neu stori. Ond, mae'n cynnig yr opsiwn i greu sawl stori mewn un sioe. Enghraifft, dilyn stori'r Nadolig gyda phobl neu teuluoedd gwahanol. Enghraifft, Mair a Joseph, Babushka, Herod, y 3 gwrdoeth, a theulu sy'n dathlu Nadolig heddiw. Senario 4. Cyfuniad o senario 2 a 3. Cymysgedd o recordiadau Teams a recordiadau o dosbarthiadau unigol ar gamera neu iPad. Mae hyn yn ffordd o gynnwys pawb yn yr un stori, a mae hyblygrwydd ymarfer ag recordio. Enghraifft, nôl yn 2019, wnaeth y theatr greu sioe gyda 3 grŵp dramatig o ganolfannau gwahanol. Roedd yn amhosib cael y 3 canolfan at ei gilydd i ymarfer bob wythnos, felly roedd pawb yn bodoli yn yr un stori bod eu llwybrau nhw'n wahanol. Ond, ambell ran yn y stori, byddai llwybrau nhw'n croesi, a'r 3 canolfan yn dod at ei gilydd i berfformio yn yr un olygfa. Felly, pan ddeithon ni'r perfformiad terfynol, roedd pawb yn yr un sioe, nad oedden nhw wedi ymarfer yr un pryd. Felly, byddai dosbarthiadau yn medru ymarfer ar recordio golygfeydd nhw yn unigol,
a dim ond angen ymarfer a recordio ambell i olygfa dros Teams pryd mae mwy nag un dosbarth yn yr un olygfa. Does dim un o'r senarios yma'n anghywir. Efallai wnaeth un senario'n gweithio well i un ysgol, a senario arall gweithio'n well i ysgol arall. Mae'n dibynnu'n hollol ar sefyllfa unigol eich ysgol a'r sgript neu stori. Felly, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio'n clip fideo. Gobeithio bod rhywbeth yn y clip yn mynd i fod rhyw fath o help i chi. Os oes gyda chi unrhyw gwestiynau ynglyn â beth ni wedi trafod, peidiwch oedi i hela e-bost i ni trwy ddefnyddio'r e-byst canlynol a byddwn ni'n digon barod i'ch helpu chi. Diolch! Diolch!